Ejjeettote miilla baxxewore sayinseemmore dinona, Oliveri Sidaamu daafira fule Sidaamu daafira kakkalamino beettooti. Sharrote dhagge no annuwanke wonanku kayissaano hala'ladunni qoqqowu pirezidaantichino anninke Dokter Wolassi lophote anni hala'ladore sayisino. Konni daafira ilama babbaxxitino goorrorano ilammummoro Hawaasa sharro xaadisseenna ledo keeshshinoommo seeda yanna. Konni daafira Oliveri mitto qaale coyi'rannohu no. Sidaamu dagara mangiste kalaqe hakkuyi gedensa fooliishshirummoro qarru dino yaanno beettooti. Lame sase geyaate. Konni daafira xa Oliveri uurraahu, Oliveri reyannokkihu Sidaamu dagara mangiste xintinummo barraati. Ejjeettote woluri sayinseemmo sokka dino. Bareedda noowa bagadu bati'rawo. Bareedda noowa reyo no. Konni daafira tini reyo hirba leddaonketa ikki hirba huntaonketa nafariya qoltaonketa ikkikkinni hobbi ruxxinaa hee'nommorono hallonke dhaabbaata ikka dandaa noose. Hallonke dhaabbaata ikka dandaa noose. Oliveri hegereya ikkaahu de Oliveri callu ontunku ontunku sharramaanonke Fiqaadu, Genzebe, Oliveri, Bui kuri baalunku Dokter Xurune baalunku darga afi'rino coyi'neemmohana insa hegerere ikkitahu Sidaamu dagara mangiste xintine Itophiyaho wole daga ledo hirbunni qotunni taaltawore assinummo barraati. Hakkuyi daafiraati agoodanke Tenne baala laalanke giddo qolleeti amaxxa hasiissaankehu. Lame lekka sharrote giddo hee'noommorono xa qaatuno ikkiro mayinnino ikkiro kakkalamateno ikkiro umonke isera qixxeessa dandaa hasiissaanke. Kawii sa'eyo dhaansi dinonke. Wi'line cunguffine minira hingeemmota ikkikki xa xawo fulleemmo yanna ikka dandaa noose. Iseeti gashshoote dhaansu noonke. Gashshoote hobbi ruxxi yaa agurre, xiiwante marteoti, qaltara rakkeoti, daduwissewoti rakke tuggawo gede hallo'ne qodhitinankeraati dhaansa sayinseemmo. Lame ledote aana noohuno baaxxinoommoti mundeete, konni daafira tenne shallago kawanna ka'a wirinqeemmo yaannohuno konne barra hedote giddo wore xa dargu dino, kittibaateo e'eo saa albaaggella fultawo badheenni dino cufote. Tenne baalunku albaa noo gashshoote ammanneemmore ammanammeemmore hee'noommo, lami ledote aana hee'noommori kayinni xa mitte hasi'no. Ammanaano Sidaamu daga heeshsho soorrantaworira Magano'ne ammano'ne mine doktiriine'ne garinni huuccitinanni yanna ikkito. Annuwu annuwu tini maara ikkitute konne barra woleteeti adhinammora qixxaamboommo falle malle masaalle ikkaa noore mahotee sa'noommo mankaa sa'noommo gobbate ikkaore balanxe anfanna sa'noommo daggeenna dadhineemmo balanxe qixxaamboommoti ikkitannaati techo geeshsha annuwu dangoommo Konni daafira Sidaamu mahaaho, masaalaaho, gudumaale afidhinoe. Gudumaaleho songineemmo gashshootu woshshawo woyte calla ikkikki Sidaamu yitara mimmito lassitine woshshitine gobbate ikkaore maltinara, masaaltinara, faltinara, beettu yire tini mamaa daggutero kultinankera hasi'neemmo. Ga'a daggawoterano ki'ne caalenkeeti. Ki'ne guyina, ki'ne ashala'linalla ha'na hee'noommo xaa barri geeshsha. Xaano hatte annimma duumba higginikki alba higgine gobbate heedhinoyeri dhaansanke haadhine loosoommo hasiissinara xaano woxaranteemmo. Wolu mittimmate daafira kulloyi. Xa hasiisaonkehu wedellu giddo noote. Sidaama lossaalla ikkiro mayira Kooriyunni dabbinayi? Kooriyunnino ikkiro daganke heeshsho soorrama dandaanno manni darga darga daa noositaati noonke ikkinnina boosaallunni mitto manna calla mitto dureensa geemba hee'neemmo diri ikka noositi. Daganke itte galtu. Dagankera faffu doogga waa gooriitoonke. Ajaa ajeenna duubbooti. Kawii sa'e olaala mitteno dinonke. Tenne hedote giddo wortine loossinaraati gashshoote woxaranteemmohu. Fullo xa ikkitewo lemiina lamala dironna hakkuyi ale kuttumboyinketi gosoomu boosaallunni nafarinni kuttumboyinketi xa ikkitawo. Konni daafira wolewa ilamme wole dagara wolu qarqarira ille fushshate anninke Doktore Awulaasi hattooho. Konni qarqarirano hee'riro Cirrete doogo loosantino. Konni qarqarira hee'rirono kawa Borrichu raga, konni qarqara hee'rino Alatta, konni qarqara hee'rino Hawaasa techo geya geemboommori loosamino. Hatteeti halaale ejjeettimmo. Hatto ikka noosi xa. Wolu wosinu wolu gari adhinammo'nera qixxaambe teyo Maganu fajjo ikkeenna koye haa'noommo. Ki'nera kayinni tini diharoote. Sharro guffate kaajjitine konne barra la'inanni gede assitino'nete. Konninni wolqa ba'inanni ikkikkinni badhera hee'noommota heddine tenne dagara abbitinoyi sinqe miidiyu garinnino songisiissinanni garino ninkeno macciishshine wedelluno macciishshe hatteenni loonse reyitino roduuwinke lubbote heedhino bikkinni daganke faffeennansa sa'eennansa hee'neemmore xaano abbitinoyere owaattinankera huucci'neemmo'ne. Wolqa tini duntao'ne tenne rooreno sa'inoyi daafira tenneeti ammanonke. Ejjeetto xaallo'ne qodhe bareedda noowa wonaa yoommo. Ontunku uurritaahu dagankera faffu barraati. Konni daafira minira hingummokkinni bashshonni roore jawaante mimmito amande mittimmatenni Sidaamu dagoomi qoqqowi mangiste xintanteenna hakko qoqqowira Sidaama albira qolawo manni somameenna soorro daggeenna Singaaporete yitanno hedooti anninke hare abbinohuna lubbote hee'nummoro ninke diro shoyilluu ontawo diri hoogiro leyawo dirinni daggawo ilamara faffeenna sa'eenna sa'neemmo barri ikkonke ikkinnina billaallineemmoha ikka dihasiissanno. Konni daafira tenne hedote giddo worro, xissonkeno hakko gari egemmino, xa bareexxino, hallonke usudhino, sharrote qodhino yitanno sokka shoote Hiri Sidaama Maganu shesho oonke wo'munkura.